يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Вайна ма харра, вай ши чу долаш йола ха еза ха я, ШаӀбан бетта чу дӀачудахад вай, тӀаккха тӀехьа боагӀар мархий бутт ба, Даьла къахетамца, тӀаккха тахан бусалба наха эггара чӀоагӀа сатувсаш йола ха я из мархий бутт. Тахан вай аргӀани программе вай дувцаргда Къуръанаца а, мархий беттаца а долаш дола гӀулакх, цунцара лерхӀам мишта хила беза. Цу хьакъехьа вай студе вай хаттарашта жоп дала венав Борнаькъан Мухьаммад-Башир. Ассаламу Ӏалайкум, марша воагӀалва. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мухьаммад-Башир, керттера хӀанз ШаӀбан бетта белгалбаьккхача бахьан хетар сона, цу чура марха кхабар суннат марха мишта хиннад Даьла Элчан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ер ШаӀбан бутт вайна ма харра мархий бетта хьалха боагӀа бутт ба ер, мархий бутт ба ер. ТӀаккха бусалба наьха беттаех. ТӀаккха укх бетта чу Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏаишата из ма аллара, укх бетта чу массал Элчано марха кхоабаш бутт бацар, йоах. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва цунна: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من شهر أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم كله، وفي رواية كان يصوم شعبان إلا قليلا. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха беттах, ну, цунна ловш бар, мархий бутт боацаш юхе диса бетташ да. Беттагӏа укх ШаӀбан массал, укх бетта чу массал дукха марха кхоабаш вацар, йоах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо из беррига кхоабар цо из, йоах, тӀаккха цу хьадиса цхьан риваятагахьа, цхьа верси я-кх из. فإنه كان يصوم شعبان إلا قليلا. КӀеззига денош мел доацар, дукхагӀбар ер бутт кхоабар цо, йоах. ТӀаккха цхьаькха хьадис да Умму Саламатах дийца. Даьла раьза хилва цунна. Умму Саламата йоах: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتاليين إلا شعبان ورمضان. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вӀаши тӀехь-тӀехьа болаш ши бутт кхоабаш вайна вац сона, ШаӀбани Рамаданни. ШаӀбан бутт, ер бутти, мархий бутти, шиъ бутт боацар, йоах Умму Саламата. Умму Саламат Пайхамара истегӀа я, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха Усама ибн Зайда йоах, Элчанга аьлар аз, йоах, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله, аьлар аз, йоах, لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم في شعبان. Цхьаккха беттаех бутт, укх ШаӀбан бетта массал Ӏа дукха марха кхоабаш бӀарга мича вайнав сона хьо, аьлар аз, йоах. قال, Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. Наха Раджаб беттаи, укхун хьалха бахар ба из Раджаб бутт, мархий бетта юкъе цхьа теркал ца беш буташ бутт ба ер, кхоаба ца кхоабаш, аьнна, Раджаб бутт кхоаб, мархий бутт кхоаб. А укх бетта чу ер бутт кхабац. Цудухьа тӀаккха ер бутт кхаба аргӀа йолаш бутт ба яха маӀан да цун, кхаба хьакъ долаш бутт ба. Цудухьа наха атта цхьа марха ца кхоабаш дӀабахийташ бутт ба из яхар да из. Цудухьа кхоаб аз ер. وهو شهر, йоах Элчано дӀахо цу хьадисагахь. Бутт ба ер, ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Массадола халкъ хьакхелла кхоабаш вола Даьла волаш вола АллахӀага Ӏамалаш айеш, ура хьош бола бутт ба ер. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Цудухьа сай Ӏамал, сай марха долаш, сай Ӏамал аййича дика хет сона, йоах Элчано. Далла гарга ура яхьача дика хет сона, йоах. ХӀанз цу хьадисашкахь вай дӀаийлача, уж доацаш кхы а хьадисаш даьхкад. ТӀаккха хӀанз цу хьадиса хьадоалаш дола маӀанаш Ӏаламнаха тайп-тайпара дийцад. Цхьаболчар йоах, из беррига кхоабар яхар Ӏарбаша оал, йоах. Нагахьа санна цхьа кӀеззига денош дисача, беррига яхаш дола дош леладу цар, йоах, использовать ду цар, йоах, гӀазкхий Ӏаьдала аьлча. Цудухьа беррига Элчано мархий бутт боацар кхаьба бац, хӀана аьлча Ӏаишата из ма аллара. Ӏаишата из йоах, мархий бутт боацар Элчано бӀарчча бутт кхаьба ха дагайоагӀац сона, йоах Ӏаишата из. Цхьаболчар йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьайолча хана ер ШаӀбан бутт беррига кхоабаш хиннаб, цхьайолча хана ер ШаӀбан бутт дукхагӀбар кхоабаш хиннаб. Цудухьа Ӏаишата шийна дайнар дийцад хьа, Ӏаишата дайнар Элчано кӀеззига денош доацар дукхагӀбар ер бутт кхабар да, Умму Саламата шийна бӀаргадайнар дийцад. Умму Саламата йоах, сона вӀаши тӀехь-тӀехьа болаш ши бутт Элчано кхоабаш байна бац сона, уж ши бутт мара, йоах. Цудухьа Элчано иштта кхаьбаб из, йоах, иштта кхаьбаб из, йоах. Цудухьа нийсагӀа дар, والله أعلم, Далла дика хов, ШаӀбан бутт берригаш кхаьбача, хӀама долаш бац ер, Нагахьа санна цу хьадисашкахь дар хьаденача беса, иштта кӀезига денош юхе дуташ, цхьайолча хана иштта кхоабаш, цхьайолча хана бӀарчча кхоабаш, хӀана аьлча Элчангара хьаденар иштта ма дий из. Элчано цхьайолча хана денош дуташ хиннад, цхьайолча хана беррига кхоабаш хиннаб, иштта кхоабе нагахьа санна дикагӀа хургда. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تقدموا رمضان إلا بصوم يوم أو يومين إلا رجلا كان يصوم صوما فليصمه». Мархий беттал хьалха ма довлалаш, йоах, цхьа ди, ши ди, цхьа-ши ди кхабарца. То есть мархий бутт хьатӀабалалехьа, ШаӀбан бутт ма хулий из, цхьа-ши ди диталаш, йоах Элчано, ца кхоабаш. Из санна тӀа аьлча, Ӏаламнаха кӀезига мархий бутта хьакечлургволаш саг, кӀезига кечвенна, цу шин дийнахьа хӀама йиа, тӀаккха ший мархий бутт цо дӀакхоабаргболаш. Нагахьа санна цунга иштта хьашт волаш веце, йоах цхьаькха цхьаболчар, из кечвала из веце, из марха кхаба хало еце, тӀаккха подряд дӀакхаьбача мегаргда цо из. ТӀаккха дӀахо йоах Элчано цу хьадисагахьа: «إلا رجلا كان يصوم صوما فليصمه». Нагахьа санна цул хьалха цхьа Ӏадат долаш из марха кхоабаш хинна веце. Масала, ди юккъе марха кхоабаш хиннав из, тӀаккха ди юккъе марха кхоабаш хилча, через день яхар да-кх из. Как раз из кхоана мархий бутт хул яхача хана, тахан хьалхара ден, из последний е предпоследний ден тӀехьа нийсденнад цунна из, цо кхоабаш дола ди. ТӀаккха дӀакхаба йоах, хӀама дергдац шоана. Е, масала, оршот ер кхоабаш ва из, е оршот нийсденнад, е ер нийсденнад цу тӀехьара цхьан-шин дийнахьа. ТӀаккха дӀакхаба йоах Элчано. Вешта духхьал ШаӀбан шо кхоабаш хьадоагӀаш хилча, цхьа-ши ди дита йоах. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано: «إذا انتصف شعبان فلا تصوموا», йоах. ШаӀбан бутт бекъабенначул тӀехьагӀа марха ма кхабалаш. ТӀаккха цунах хьадаьккха Ӏаламнаха чӀоагӀа дола маӀан фуд аьлча, лаьрххӀа хьалхара ах, цу ШаӀбан укх беттах хьалхара ах кхоаба ца кхоабаш, духхьал шоллагӀа ах ма кхаба, йоах Элчано. Оаш кхоабаш хилча, хьалхара ден хьакхоабаш бутт дӀабахийта яха маӀан да. Нагахьа санна цхьа бехказло еце. Бехказло яле, масала, хьалхара бутт болаш, кӀезига могаш воацаш хиннав, марха кхоабалуш хиннавац, е цхьа гӀулакх долаш, е болх беш хинна вале, тӀаккха нагахьа санна из воша ах хьатӀабеначул тӀехьагӀа марха кхаба хьамукъаваьннав из, марха кхаба дийна аьттув хьабенаб цунга, тӀаккха цо кхаьбача, тӀаккха новкъа дац. Цудухьа лоацца хӀанз вай аьнначул тӀехьагӀа итог вай хьадича, подвести дича вай, е ШаӀбан, е беррига кхабар, е дукхагӀбар кхабар Элчангара хьаденад, цхьайолча хана беррига кхоабаш, цхьайолча хана дукхагӀбар кхоабаш, Элчано иштта кхоабаш хиннаб е бутт. ЦаӀ. ШоллагӀдар, е бутт хьалхара ах кхоаба ца кхоабаш, намеренно. ТӀехьара ах ма кхаба, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из цхьаькха хӀама белгалдоаккхаргдар вай, Бараат яхаш бийса йоагӀа укх бетта чухь. Бараат яхар юкъера бутт бекъалуш йола бийса я. Цу бийсагахьа шиъ-кхоъ иштта, ну, дуккха Ӏаламнаха сахьихь де хьадисаш даьхкад. Например, хӀанз масала цу хьадисах да, сахьихь долча хьадис да из: «يطلع الله في ليلة النصف من شعبان إلى خلقه فيغفر لعباده إلا لاثنين مشاحن أو قاتل نفس». Лакха вола АллахӀ цу бийсан, ШаӀбан бутт бекъабенна юкъера бийсан, 15-гӀа бийса я из. АллахӀ, дий хьона, ший халкъа ӀотӀахьош, Дала, дий хьона, ший лаьшта гешт ду, шин сага дӀа мел иккхар. مشاحن, ший бусалба вешийца эгӀа, ший бусалба вешийца эгӀазло хинна волаш вола саг я цаӀ, юкъе дов долаш, эгӀазло йолаш, шоайла ца безаш. ШоллагӀдар, أو قاتل نفس, е саг вийна саг я. Уж шиъ мел воацар. Уж шиъ мел воацача юхе биса ший лаьшта АллахӀо гешт ду. ЦаӀ из да, тӀаккха цхьаькха цу хьадиса цхьаькха риваят, цхьаькха версия ТӀабарани чу йийца. Цу тӀа мишта да аьлча: «إلا لمشرك أو مشاحن». Ший лаьшта гешт ду цу бийсан лакха волча АллахӀо ший лаьшта ӀотӀахьажа Бараат бийсан. Шин сага мел воацар, ши саг мел воацачоа, хӀанз цу вокх хьадисагахь долча беса. Но укхаза مشرك أو مشاحن. Е Даьлаца ширк даь, Даьлаца новкъост ийха саг, шоллагӀа ший бусалба вешийца эгӀазло хинна волаш вола саг я. Из хьадис Ӏаламнаха, дуккхача Ӏаламнаха сахьихь да аьннад. Цхьаькха хьадисагахь да. Лакха вола АллахӀ цу Бараат бийсан, ШаӀбан бутт бекъалуш йола бийсан, ший лаьшта ӀотӀахьаже, лакха волча Дала: «فيغفر للمؤمنين ويملي للكافرين ويدع المشاحنين», йоах. То есть лакха волча Дала иман диллача наха цу бийсан гешт ду, кераста наха хало лу, тоба де, иман дилла, а ший бусалба вешийца вӀаший эгӀазло хинна болаш болча бусалба наха Дала царна хало лу, кӀезига царна шоашта юкъе барт бергболаш аьнна. Из хьадис да. Цудухьа хӀанз цу хьадисашкахьа хьахайт из бийса цхьа моллагӀа бийса из йоацилга. Дала цхьа дозал денна бийса я из. Значит, из бийса хьаеначул тӀехьагӀа ши саг мел воацачоа Дала гешт ду яхаш хилча, из къоастаяь Элчано из хьааьнна хилча, значит, цу бийсан къаьстта дозал долга да из. Цу денз цу бийсан, масала, дӀа цхьа 100 ракаӀат Ламаз яхаш ду, цхьаболчар маьждиге вӀашагӀбетталу жамаӀатаца ду. Цунга цу ламазга хьадена хьадис батӀил да. БатӀил яхар фу яхар, цхьаккха бух болаш хьадис дац, выдуманный хьадис да. Имам Нававес ма аллара. Имам Нававес Шархьул МухӀаззабагахь йоах. Из РагӀаиб яхаш дола ламаз я, РагӀаиб ламаз 12 ракаӀат да, Раджаб бетта хьалхара пӀаьраска бийсан ду яхаш, де деза яхаш. И ШаӀбан бутт бекъалуча хана деш дола, 100 ракаӀат деш дола ламаз я, хӀара ракаӀата 10 аят дешаш, тӀаккха Алфия оал цох, 1000 аят дешаш дола ламаз оал цох. Уж ши ламаз йоах имам Нававес. БидӀат да уж, ийрча долаш дола во хӀамаш да уж, цунгахь цхьаккха бух бац, е Ихьяъ Ӏулумиддинагахьа, е Абу ТӀалиб ал-Макки яхачо ший жайнагахьа, Къути яхачо ший жайнагахьа, уж хьадисаш доаладаьдар аьнна, цунца царца цу хӀаманца Ӏехавала везац, цунгахь цхьаккха бух бац йоах. Цудухьа цу ШаӀбан бетта из, фу йоах аз, 100 ракаӀат ламаз да, чӀоагӀа суннат де дезаш яхар, цхьаккха бух болаш хӀама дац, имам Нававечо ма аллара. Цунгахь хьадена хьадис выдуманный хьадис да, вымышленный хьадис да. ЦаӀ, шоллагӀдар цхьа вӀашагӀбетталуш, цхьа шиӀар оал цунах. ШиӀар яхар фу яхар да аьлча, цхьа бийса цхьа белгало хулаш, масала, маьждиге вӀашагӀбетталуш, къаьстта цу бийсан жамаӀат оттаеш, или дӀа микрофонаш сага. Иштта из хӀама леладар, из бух болаш дац. Циденца саго ший цӀагӀа, масала, из цу бийсан Далла Ӏибадат де, из бийса дийна я, цу бийсан тахӀаджуд де, цу бийсан дуӀа де, Даьлагара: «Я АллахӀ, Ӏайха укх бийсан гешт даьчарех со велахь», аьнна, саго нагахьа санна из хӀама дича, из новкъа хургдац, иншааллахӀ. Цунгахь тӀаккха новкъарло яц. Мухьаммад-Башир, къаьстта хӀанз вай мехка ШафиӀий мазхӀаб ма латт. Даьла раьза хилва цунна, хӀанз имам ШафиӀийс фу йоах цу хьакъехьа ший? Пхи бийса аьннад имам ШафиӀийчо, Даьла раьза хилва цунна. Цу Дала дий хьона дуӀан жоп луш. Цу пхе бийса юкъе хьоаяь йолаш йола цу бийса, из лайлатун нисф мин ШаӀбан, Бараат бийса я. ЦаӀ, шоллагӀа, цунгахьа шиъ, цхьа масайта хӀама цунгахьа Ӏодагардаь, из шаддо хӀама цу бийсан дича дика хет цунна, аьннад имам ШафиӀийчо. Но имам ШафиӀийчо из ламаз хьоадаь дац, из ламаз дар суннат да аьнна дац. ЦаӀ, шоллагӀа, имам ШафиӀийчо маьждиге жамаӀаташ оттадеш, из бийса къаьстта, из цхьа хӀама, шиӀар яхар цхьа белгало яха мо хӀама да цун, из цу бийсан белгало яла еза аьнна дац. Циденца, тхьовра вай ма аллара, саго цу бийсан Ӏибадат де, саго из бийса дийнача, цу бийсан саго шийна дуӀа дича, Везан Даьла, Ӏайха гешт дергдолча, укх бийсан Ӏа гешт дергдолча нахах со велахь, хьайна а, хьай даьннана а, масала, хьай бусалба вежарашта, йижарашта из дуӀа дича, из чӀоагӀа дика хургда, из новкъа дац. Масала, Ибн Таймията йоах, саго тхьовра салафашкара, дукха салафашкара хьадена йоах, цу бийсан Ӏибадат деш хинна хилар цар, из бийса дийнаш хилар. Циденца цар цу хӀамах къаьстта жамаӀат ца оттадеш, саго ший из бийса дийна, саго ший дуӀа дича, цу моча хӀамах инкарло яц йоах Ибн Таймията, Даьла къахетам болба цунна. ТӀаккха цхьаькха а дар вай, къаьстта хӀанз цу укх ШаӀбан бетта юкъера, юкъ екъалуш дола ди дий, из ди кхабар оал. ТӀаккха цхьа хьадис доагӀа цига чу, ШаӀбан бутт бекъабелча, из ШаӀбан бутт бекъалуш дола бийса хьаеча, из бийса дийна елаш, цунна тӀехьа доагӀаш дола ди кхаба кхабалаш яхар, из слабый хьадис да, чӀоагӀа даӀиф хьадис да из. Но валлахӀи ШаӀбан бутт аьнна къаьстта из къоастабаь, из юкъера ди ца кхоабе, цхьаькха ма дий вай. ХӀара из къамарий бетташ, бусалба наьха бетташ, лунный бетташ, юкъера кхо ди кхабар суннат да. 13-гӀи, 14-гӀи, 15-гӀи. ТӀаккха как раз 15-гӀа ди хул из. Цудухьа именно ШаӀбан аьнна доацаш, хӀара ер из бусалба наьха бутт хилара, цу бетта юкъе, юкъера денош кхабар къаьстта суннат хилара, иштта уж денош кхоабе, из суннат долаш да. Къаьстта цу бийса тӀатайжа. Къаьстта цу бийса тӀатайжа аьнна доацаш, из шоллагӀа дола ди кхабар, иштта доацаш. Тхьовра кертера белгал ма даьккхарий, санна аьлча ШаӀбан бутт хьалхара 15 ди кхоаб ца кхоабаш, тӀехьара дар ма кхаба аьнна, бух болаш дола къамаьл вай дӀатайжача, кхоабаш берригаш бутт кхабар дезагӀа да. Берригаш бутт юкъера из ди къоастаде. Юкъера из. Къаьстта шоллагӀа бола ах къоастабаь ца кхоабаш. Мухьаммад-Башир, цу юкъе хьоадар а шин сага гешт дац аьнна. ИгӀа вагӀаш вола бусалба ши воша, саг вийна вола саг. ХӀанз къаьстта вай дӀадухьал долхаш йола ха, еза ха я, мархий бутт хьатӀабоагӀаш ма латт, вайна дукха ха ийса яц. Даьла Элчан асхьабаш, Даьла салам хилда цунна, духьал болаш хилча, мишта кийчам беш хиннаб цар, фу деш хиннад? Даьла Элчан асхьабаш, Даьла салам хилда Даьла Элчан, Даьла раьза хилва пайхамара асхьабашта, е мархий бутт хьатӀабалалехьа дукха ха йоаккхар цар, йоах, Везан Даьла, мархий беттага дӀатӀакхоачаделахь тхо. Мархий бутт кхаьба цар, мархий бутт Ӏамал чӀоагӀа еш хиннай цар. Из мархий бутт, цун из дийна баь, из кхаьба, из беза баь, из дӀабаха баьнначул тӀехьагӀа цхьа дукха ха йоаккхар цар, Везан Даьла, къоабалделахь тхогара, оаха цу мархий бетта даь яь йолаш йола Ӏамал дӀаэцалахь тхогара, аьнна, дуӀа дора цар, йоах. Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, вай турпал Ӏаьла оал-кх вай цох. Цо из бутт хьа ма бенгехьа дуӀа дора цо, йоах цо. Везан Даьла, дий хьона, Е бутт, ер дийна бе а, ер маьрша болаш тхона хьатӀабайта ер, ер дӀахьо, ер дийна бе а, укх бетта чу Ӏамал е а тхона товфикъ далахь, укх бетта чухь кӀеззига набанца кхоачам белахь тхона. То есть кӀеззига наб бича кхоачам хургболаш, набаргахь кхоачам белахь, дукхагӀа укх бетта чухь Ӏамал ергйолаш. Цудухьа тхьовра салабаш е укх бетта чӀоагӀа кечлуш хиннаб, чӀоагӀа хьежаш багӀаш хиннаб, е бутт дӀабоалача хана чӀоагӀа гӀайгӀане хиннаб. ТӀаккха саго мархий бутт хьатӀабоагӀача хана саго дергдолаш дукха дика хӀама да. Истикъбал Рамадан оал цох Ӏарбаша. Мархий бутта встречать дар, мархий бутта духьал вахар. Саго дергдолча хӀамаех да, хӀанз вай яхача беса, ший бусалба вешийца ийгӀа вагӀаш хилча, шоашта юкъера эгӀазло хӀама юкъамоттиг тоаяр, эгӀазло дӀаяккхар. Деррига дац из дина хӀама бахьанца ма хилалда из дукха хӀама йолча хана. ТӀаккха, хӀана аьлча, дукха хьадисаш, дукха аяташ ма дий, бусалба нах тар, шоайла юкъе йолаш йола вас, эгӀазло дӀаяккхар, цун дозал дувцаш. «والكاظمين الغيظ», йоах Дала, иман диллача наьха куцаш дувцача метте. «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين». Шоай эгӀазло хьулъеш бола нах ба уж. «والعافين عن الناس», наха къинтӀера боалаш бараш ба уж, иман диллараш. «والله يحب المحسنين», АллахӀ иштта болаш бола, дика деш бола нах АллахӀ дукха безаш ва, йоах. ТӀаккха: «وليعفوا وليصفحوا», йоах Дала. «ألا يحبون أن يغفر الله لهم». Цхьаькха нах, йоах Дала, гешт долда цар, къинтӀера боалалба уж бусалба нах, йоах. Абу Бакрагахьа дессад из, Абу Бакра цхьан шийца цхьа чӀоагӀа кхоачара гаргара саг хиннав цун, цо сагӀа телаш, массахана сагӀа телаш, цо лелавеш. ТӀаккха цо дӀа Элчан сесаг Ӏайшата, Абу Бакра йоӀ я-кх из, цига харцо тӀакхоллаш, хьадисатул-ифк. Из моттиг хиннача хана, цу юкъе дакъа лаьцачарех ва из. Ну, из гӀалат даьннад цунгара, цу сагагара. Тоба даьд цо цул тӀехьагӀа. ТӀаккха Абу Бакра из дув биаб, кхы со дийна волаш цунна хӀама лургдац аз, хӀана аьлча со цунна сагӀа телаш лелаш ва, ер са йоӀа из хӀама тӀакхеллад укхо, аьнна, из къамаьл дийцад укхо. ТӀаккха Дала уж аяташ Ӏодоссадаьд. «وليعفوا وليصفحوا», йоах Дала, гешт долда цар, къинтӀера балба уж, йоах. «ألا يحبون أن يغفر الله لهم». Дала шоашта гешт дар дезаций царна, йоах. ТӀаккха из аят Ӏо ма дессинге Абу Бакра аьннад: «بلى، أنا أحب أن يغفر الله لي». Сона-м деза, аьлар цо, йоах, Даьла раьза хилва цунна, Дала сайна гешт дар. Ший биа дувна каффарат лой, дӀа дув къарабаьчул тӀехьагӀа гӀод токхий вай. Из гӀод дӀатакха-такха, тхьовра ше цунна телаш хиннар, из хӀама дӀатела дӀахо вулвалар из. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама деза деций? Атта саг вац из хӀама дергдолаш. Йоккха пример я из бусалба наха, йоккха показатель я из. Цудухьа эггара дикагӀа вай дергдолча хӀамах да, е мархий бутт хьатӀабоагӀача хана, е мархий бутта духьал варагӀа, вайшта юкъе йолаш йола юкъамоттиг тоаяь. ХӀана, цу хьадисо хӀанз тхьовра вай хетташ дола хьадис. ЧӀоагӀа хӀама деза деций, цу бийсанна саг вийна саг я, цхьаькха риваятагахьа Даьла ширк даь саг, йоах. Ший бусалба вешийца ийгӀа ваьгӀа саг я. Уж шиъ мел воацачоа дӀахо, дий хьона, гешт ду яхар чӀоагӀа хӀама дий деций. ТӀаккха цудухьа цхьаькха хьадис да-кх дӀа, АллахӀа оршот дийнахьа, ерашта дийнахьа Ӏамал айю, Ӏамал айяьчул тӀехьагӀа Дала дика Ӏамал еррига къоабал ю, единственный ший бусалба вешийца ийгӀа ваьгӀа волаш вола, шоайла ийгӀа ваьгӀа ши саг мел воацар. Дала оал, йоах, малейкашка: «دعوهما حتى يصطلحا». Е шиъ вита, акхар шинне Ӏамал хьатӀа ма яь, хӀана аьлча шоайла акхар барт баллалца. Из фу яхар да аьлча, ший бусалба вешийца бахьан доацаш саг ийгӀа вагӀаш хилча, бахьан яхар фу яхар да? Цхьа дина духьа, цхьа Даьла духьа, динца цун цхьа моастагӀал долаш, цун во хӀама леладеш хилча, Даьла духьа цунцара хийра валар ше ма дий, но дунен хӀама бахьанца шоашта юкъе цхьацца хинна хӀама, аьнна хӀама, йоахари, из бахьанца. Дукха иштта ма дий наха юкъе латташ дола хӀама, из ма дий дукха. Иштта шоашта юкъе эгӀазло хинна болаш бола нах, е шиъ вита, оал, йоах Дала, е шиъ вита, акхар шоайла барт баллалца. Из фу яхар да аьлча, барт баь баллалца цар Ӏамал къоабалъергьяц аьнна маӀан да цун. Цудухьа ший бусалба вешийна, ший бусалба вежарашта къинтӀера вала веза. ДӀа Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз чӀоагӀа, дӀа, пятый праведный халиф оал цох, дикагӀа болча наха, салафех саг ва из, табиӀинех хинна саг ва, халиф хинна саг ва, чӀоагӀа нийсхо яь саг ва. Дукха вийцача вӀалла вийца варгвоацаш. ТӀаккха цо цхьан дийнахьа иштта цхьа эгӀазваха цхьа хӀама аьлар цо, йоах. ТӀаккха воӀо аьлар цунга, йоах: «Ва са да, иштта эгӀазваха хӀама аьлар Ӏа, ай, хьо эгӀаз ухаций?» — аьлар цо, йоах. Цо воӀага йоах цо, Ӏумарас. Ай, тӀаккха Дала сона е кер сенна беннаб, аьлар цо, йоах. Сай эгӀазло аз укх кера чу Ӏочуюаргьеций, сенна беза сона ер, аьлар цо, йоах. Цудухьа бусалба саг къинтӀера воалаш хила веза. ДӀа хьа а вена, хьехар де сона аьнначул тӀехьагӀа, Элчано эгӀаз ма гӀо аьнна деций? Цхьаькха хьадисагахь эгӀаз ма гӀо аьнна, цхьаькха хаьттача эгӀаз ма гӀо аьнна, цхьаькхаза хаьттача эгӀаз ма гӀо аьнна. ХӀана аьлча эгӀазло нах хулаш да из деррига. Цудухьа саг къинтӀера воалаш хила веза, эггара вай укх мархий бутт хьатӀабоагӀача хана вай хьадергдолча дикача хӀамах хӀама да из цаӀ. ШоллагӀа, укх мархий бутт хьатӀабалалехь саго дергдолча хӀамах тоба дар да. Тоба даь, ше даь долаш дола во хӀамаш дагадеха, деррига къинош дагадеха, царех дехке а ваьнна, Даьлагара гешт дар дехар. Имам Нававис йоах, саго ше мел даь долаш дола къиноех, зӀамагӀа дола къинош дале а, тем более доккха къинош дале а, Тоба де дезаш ва, йоах имам Нававес. ТӀаккха тоба дар яхар фу яхар да? Тоба яхар ружуӀ, Даьлага верзар яхар да. ХӀана, Даьлаца хийра ваьннав хьо, юха Даьлага верз хьо, юха Далла гарга ваха воалл хьо, уж хӀамаш дита-дита. ТӀаккха имам Нававес белгалду тоба дар мишта хила деза. Къинош, йоах имам Нававес, шин тайпара да, йоах. Сагаи Далла юкъе да, то есть кхыча сага даь зулам дац цо, е халахетар даь дац цо, е цун цӀий хьарча дац цо, е цун рузкъа хьарча дац, е сий хьарча дац. Цхьа шийна да, масала, ламаз ца дар дале, е ца кхаьба марха дале, масала, уж мо къинош да. ШоллагӀа даржа цхьа сага зе даь, сага наьха хьакъ хьарча долаш дола къинош да шоллагӀа. Вот шин даькъе да саго деш дола къинош. Нагахьа санна сагаи Далла юкъе къинош уж дале, имам Нававечо йоах, кхоъ бехкам, гӀазкхий Ӏаьдала аьлча, кхоъ услови я цун, йоах. Эггара хьалхадар, из ший хӀама леладарах. Эггара хьалхара из къа дитаре, хӀана аьлча аз тоба даьд яхаш, Ӏохайна, тхьовра хьалха хулар-кх из дийша саго, хьалха доаккхар тоба, акхар тӀехьа хьаоалар. Ший деш хинна къинош, цу маьждигера ара воаллашехьа, ший хьалха деш хинна къинош, цу къиношта тӀа дӀалатташ хулар. Из тоба дац. Тоба хила деза хӀама дитар. МалагӀа тоба да из, малагӀа дехке валар да из, из хӀама хьо леладеш вале, Ӏо тхьовра хьалха Ӏайха леладаьча беса. Хьай дегӀо из хьадийхача хана Ӏа из хьо хьадеш вале, из тоба дац. Цудухьа из хӀама дитар да, цаӀ. ШоллагӀдар, из ший хьалха леладарах дег чура дехке валар да, дехке валар сенах хов вайна, хӀана аьлча Элчано йоах: «الندم توبة», йоах. Дехке валар тоба да шоана, йоах. Главное условие саг ший даьча хӀамах дехке вала. Дехке ваьнна веце, из тоба дац. КхоалагӀа йола услови, кхоалагӀа бехкам фу ба аьлча, ший низ дӀа мел кхоачче кхы из хӀама дергдац аьнна, саг дӀачӀоагӀвалар да, ший дег чу цо чӀоагӀо яр да. Уж кхо услови я. Нагахьа санна наьха хьакъ хьарча хӀама дале, е цун наьха цӀий хьарча, е наьха рузкъа хьарча, е наьха сий хьарча, цу хӀаманца, цу хӀамах дӀацӀенвала веза саг. ХӀана аьлча уж кхо услови вай хьалха йийца кхоъ я, йиълагӀа е цу сагаца, цу сага хьалхашкара дӀацӀенваларе. ДӀацӀенвалар мишта хила деза? Нагахьа санна цун цӀий хьарча хӀама дале, шийна юха чӀир лехар, нагахьа санна чӀир леха йиш йолаш моттиг из яле. Нагахьа санна чӀир леха йиш йола моттиг еце, или цар цунна укхо пхьа хьалургболаш, цар гешт даь дале, уж къинтӀера баьнна бале, пхьа дӀабалар да. ЦаӀ, нагахьа санна цар рузкъа хьарча дале, рузкъа дӀадалар да. ТӀаккха масала хӀанз хийла хотт, дӀа тхьовра хьалха со болх беш, цхьа иштта хӀама деш волаш, цхьан сагаца цхьа хӀама, цхьа гӀулакх со долаш, цунна ца ховш, цунна хӀама хьаийцад аз. ТӀаккха юха дӀадала воалл со из хӀанз. Фу де деза аз, дӀа аьнна, цунга дӀаала хала да сона, оал. Иштта хьогара лочкъадаьдар аз ер аьнна, дӀа вӀаштӀехьдаргдац са. Айса дӀа ца оалаш, цхьан сагага дӀадалийтача мегаргдий аз? ЧӀоагӀа дар Ӏаламнаьха дешаех чӀоагӀа дар мегаргда. Главное, хӀана аьлча, хьона цу сага хьахьарчар цун рузкъа ма дий, из рузкъа цунна юха дӀакхийттача хьа, хьо йисте ваьннав, хӀана аьлча цун ха мича хайнад из? Аз даьдий ха мича хайнад из? ХӀама хулий лочкъадаь? Лочкъадаь хӀама. Из лочкъадаь хӀама цхьан сагага дӀадалийта, цхьан сагага дӀаденна, хьал из дӀатохаргда Ӏа, цхьан саго хьа хьакъ да йовхар из аьнна, хьай вӀалла хьо а ца вайдаш, Ӏа из дӀадалийте, мегаш да из. Цу хӀаман мах баьнна дӀабала бокъо йий цун? Нагахьа санна цу хӀаман мах, из цу лочкъадаь йолча хӀаман мисли, мутакъаввим аьнна оал фикъхӀангахь. Мисли яхар шийна тара хӀама йолаш, стандартни хӀамаш хулий. Из морг хӀама яле, хьаийца дӀаяла. Хьаийца из морг хӀама дӀалургья. Из мо хӀама хьаийца дӀаяла еце, тӀаккха цун мах дӀалургба цу сага. ТӀаккха рузкъанах иштта цӀенлу из. Нагахьа санна сий хьарча дале, нагахьа санна юхь-духьал цо цунна халахетар даь дале, къинтӀера ваккха веза цо из. Из сона къинтӀера вала, Даьла ший. ТӀаккха из цо дӀааьнначул тӀехьагӀа вож вар къинтӀера вала декхар ва цунна. ХӀана аьлча шийга бехказара ваьлча саг къинтӀера вала декхар ва. Бехказара ваьнна веце, тӀаккха къинтӀера вала декхар вац. Хьо къинтӀера вале маьл ба хьона, Ӏа хьай хьакъ къематдийнахьа хьадехаргдолаш Ӏа из вуте, хьа бокъо я из. Нагахьа санна Ӏа цунна юхь-духьал халахетар даь дац Ӏа, ну, къайла гӀийбат даьд Ӏа. Из шин даькъе да. Нагахьа санна из Ӏа гӀийбат даьр дӀахайнад цунна. Хьоца багӀача наха из къамаьл цох дӀатехад. Из харцахьа ма дий из, мотт беттар ма оалий цох, но цар дӀатехад-кх из. ТӀаккха къинтӀера ваккха веза из. Нагахьа санна хайна дац цунна Ӏа ше вийцалга. ТӀаккха Ӏаламнах шин даькъе бекъабеннаб. Цхьаболчар йоах, тӀаккха къинтӀера ваккха веза из. Вокхар йоах, везац из, йоах. ХӀана аьлча Ӏа из дӀааьлча кхы а дукха халахетар хила тарлу цох, йоах. ХӀана аьлча хьоца дика уйла йолаш лела тара ма лой из саг. Раз аьнна ваха цхьа шайтӀа сихваь, кӀезига дегӀо, хьай дегӀа безамо Ӏехаваь, из хӀама дийцад Ӏа цох. Ваха Ӏа из дӀааьлча шоашта юкъера гӀулакх кхоададе тарлу Ӏа. Фу де деза цо аьлча, цӀерчоа Даьлагара гешт дар деха деза, хӀана аьлча Даьла хьакъ ма дий цо, Даьла закон ма дий цо дохадаьр, преступить даьр. ШоллагӀа, цу сага ший даьча гӀийбата нийсса, Даьллахь, ер вийха ваьннав-кх со аьнна, дега чура цунна дуӀа де деза. ГӀийбат даьдий Ӏа, масала, дега чура Даьлагара веха веза, Ӏайха даьча гӀийбата нийсса бекхам баь ваьннав со аьнна хьайна хеттал, иштта веха веза, из хӀама даьчул тӀехьагӀа цу сага хьалхашкара Ӏа цӀенлу. Из да тоба. Тоба, имам Нававийс ма аллара, хӀара къинах, зӀамагӀа дале, доккхагӀа дале, дагалаьца тоба де дезаш да. Масала, тоба деш хилча, деррига къинош хьа дагалаьца, уж дерригаш дита-дита, цу масса долча къиноех дехке ваьнна, иштта де деза из, частично даь тоба пайдана дац. Или же, масала, цаӀ дале, дуккха тайп-тайпара къинош ма хулий сага дохкаш. Масала, цаӀ дале, шиъ дале, дукхагӀа дале, ший къиноех юкъера хьалаьца, царех дехке ваьннав из. Вож пока дитац цо, но цхьадараш дут цо. Хул-кх хийла саг, хул-кх, масала. Масала, къаракъ хӀамаш дут, но гӀали пока йита яц аз яхаш лелаш хул. Но къаракъах тоба даьд аз, дунен тӀа ма дац аз оал. ТӀаккха гӀали къа да, но цул дукха доккха къа къаракъ да. Масала, из мо хӀанз мисал, иштта мисал йоалае йиш я хьона цунах. ТӀаккха Ӏа из тоба деш хилча, из юкъера къа хьалаьца, цунах Ӏа тоба дича къоабалдергда из, или же Ӏа тоба деш хилча, Ӏа деррига къиноех де деза, юкъера къиноех Ӏа деш дола тоба пайдана дац аьлча, имам Нававийс йоах, أهل الحق, то есть бакъча хӀаман тӀа болаш бола Ӏаламнах, то есть чӀоагӀа йолча мненен тӀа бола Ӏаламнах яхар фуд, Ӏа юкъера цхьацца дола къиноех Ӏа тоба дича, из хьа тоба искренне дале, из хьа дег чура дале, къоабалдергда из, йоах. ХӀара къа ший отдельно да. Масала, хӀанз вай йоалаяь мисал. Къаракъах тоба даьдий цо, цунах тоба Дала къоабалдергда цун. Но из вож къа дий, из ший долаш да цун, из цо тоба даллалца, из къа латташ да цу сага тӀа. ТӀаккха цхьаькха да, саго, масала, къиноех тоба даьд, моллагӀа цхьа къа хьалаьца тоба даьд, из ца деш дукха ха яьккхай цо. Ца деш дукха ха яьккхай цо, цул тӀехьагӀа дӀа цхьа ха яьлча, юха дӀаӀехавенна, юха хьадаьд цо. Из хийла сагагара долаш да. ТӀаккха тхьовра цо, Дала цо тоба даьчул тӀехьагӀа гешт ма дой, из хаьдда да. Цо дег чура тоба дича, Элчано йоах: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Къинах тоба даь волаш вола саг, вӀалла къа даь воацача санна ва, йоах. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь хьажоло хьалха даь къинош дӀадоах, дӀахоадду. Саго иман диллача хьалха даь, кераста волча хана даь къинош дӀахоадду. Саго тоба дича хьалха даь къинош дӀахоадду. Из ховш да. ТӀаккха хӀанз цо, вай оал-кх, тоба дохадаьд цо, оал-кх вай. Из цо къа хьа ма динге, тхьовра цо хьалха мел даьр деррига дийхар цунна, тхьовра хьалха цунна Дала гешт дар, из деррига дийха-дийха, юха Дала хоаттаргда цунга из, или хьалха цунна Дала гешт даь къинош гешт даьча да, хӀанз шозлагӀа цо из хьадар, из ший къаьстта да цунна аьлча, е шоллагӀа дола мнени нийсагӀа я. То есть хьалха Дала цо даь тоба, тоба даьча да цунна. Но хӀанз цхьаькхаза тоба де деза цо. ХӀана аьлча Элчано йоах: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون», йоах Элчано. Адама тӀехье, то есть адамаш дерригаш къинош деш ба, къинош дечарех дикагӀа бараш тоба деш бараш ба, йоах. Цудухьа цхьаькхаза из къа даьннадий хьогара, цхьаькхаза тоба де Даьлагара. Мухьаммад-Башир, тӀаккха, масала, доккха къинош хьаэцаргда вай. Из сага цхьацца даьд доккха къа, дехке ваьннав из. Цхьа ха яьнначул хана цхьа белгал ма даккхал, цхьаькхаза даьд цо из доккха къа, тӀаккха дехке ваьннав из. Цхьаькха цхьа ха яьлча кхы а ду цо из къа, из мишта хул цун? Хьажал, Даьла Ӏехавергва ма вий, сага дег чу фу доал Далла дика ма хой. Нагахьа санна из къа даьд цо. Цул тӀехьагӀа дег чура дехке ваьнна, тхьовра вай йийца условеш ярий, из хӀама дитар. ХӀама дитар ма хулий цох, тхьовра хьалха санна лела ца деш, са а детташ, хьай дегӀ юхадетташ, хьай дегӀа дирст тохаш хьо лелаш хилча, дитар ма дий из, деций? Из хӀама дитар, из хӀама леладарах дехке валар, из хӀама дергдац аьнна чӀоагӀо яр, ший дег чу дӀачӀоагӀвалар. Уж кхо бехкам, услови йола йолаш. Или нагахьа санна наьха хьакъ дале, из наьха хьакъ дӀадалар, цунах ӀацӀанвалар, нагахьа санна цу дакъах, цу видах уж къинош дале, из услови, йиълагӀа из услови йолаш. Саго тоба дича. Цул тӀехьагӀа цхьа хьаяьккхай цо. Из къа ца деш. Са диттад цо, юхаветвенна, юха шайтӀа сихваь, юха хьадаьд цо из. ТӀаккха нифакъ хулий цунах, лицемери хулий аьлча, хулац. ХӀана аьлча дитад цо, тхьовра бокъонца дехке ваьнна хиннав из, бокъонца дита хиннад цо. Ца деш цхьа ха яьккхай цо, масала, дуккха ха яьккхай цо из ца деш. Но хӀанз из шозлагӀа даьчул тӀехьагӀа цхьаькхаза тоба де деза цо. А тӀаккха нагахьа санна цкъа тоба даьчул тӀехьагӀа кхы дунен тӀа из къа юхаде йиш яц аьнна хилча, тӀаккха саго ший мел дола къа хьалаьца, дагалаьца тоба дича, кхы венна дӀаваллалца цхьаккха къа деш воацаш, малейк санна дӀаваха веза маӀан ма хулий цун тӀаккха. Цудухьа из хӀама ший гӀалат къа мел деча хана дехке вала. Из гӀалат шийгара мел долча хана, шийгара мел долча хана саг тоба деш дӀаводе, из ший Дала, ший декхар ваь долаш дола хӀама кхоачашдаьд цо. Но цхьаболчар шоашта кодавола хӀама ду цох. ТӀаккха Даьла Ӏехалургва ма вий АллахӀа: «ونحن أقرب إليه من حبل الوريد», йоах Дала. Укх бодаш бола е пха вий, цу пхенал гаргагӀа да тхо. Из фу яхар да аьлча, из массал ховсхо яхар да из. Цун дег чу долаш дола хӀама. Цудухьа Даьла Ӏехавергвац. Бокъонца из дехке ваьнна воацаш, шийна из къа мел дезача хана, ший дегӀо шийгара из хьа мел дийхача хана, из къа хьа а деш, аз тоба даьд яхаш багах, из тоба багах хьа а оалаш, астагӀфируллахӀ оалаш, саг дӀавахар, из тоба дац. Но бокъонца аз дехке ваьнна, юха ветта ваьнна, са а дитта, дӀа цхьа ха яьлча цхьаькха цо из тоба даь дале, из къа даь дале, цхьаькха цо тоба де деза цо. Из цох тоба хургда. Мухьаммад-Башир, вайна ма харра, оаш Ӏаламнаха белгалдоаккхаш да-кх из мархий бутт ший чухь Къуръан доссадаь бутт бий из тӀаккха. Хетаргахьа, бусалба наьха дог да-кх Къуръан, цул дезагӀа хӀама да аьнна хетац сона дунен чухь. Тахан хӀанз цунна духьал болаш хилча нах, хӀанз цу Къуръанца къахьегар, цунца лерхӀам бар. Къаьстта цу Къуръана тӀехьа даржар адам. ХӀана аьлча кӀезига хийра даьннад вай цунцара гӀулакх. Даьла Элча махлукъ ва, хьакхелла ва. Къуръан АллахӀа къамаьл да, АллахӀа куц да. ТӀаккха АллахӀа куц АллахӀах да, цудухьа из АллахӀ ше санна Даьла куц кхелла дац. Цудухьа Къуръанал дезагӀа цхьа хӀама дац, цхьаккха хӀама. Дала хьакхелла цхьа хӀама дац. Къуръан дешар эггара езагӀа йола Ӏамалех Ӏамал я. Дуккха хьадисаш да цунгахьа даьхка. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة». Даьла китабах цхьа алап дийша саг, цхьа маьл хургба цунна, йоах. «أما إني لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف». Аз яхац шоана, йоах, дӀа цхьадола сураташ дӀадолалуш, алиф, лам, мим аьнна долалой, алиф, лам, мим, уж кхоъ цхьа алап да яхац аз шоана, йоах. Алиф цхьа алап да шоана, лам цхьа алап да шоана, мим цхьа алап да шоана. ТӀаккха цу хьадисага хьал: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة», Даьла китабах цхьа алап дийша волаш вола саг, цунах цхьа маьл ба цунна, «والحسنة بعشر أمثالها», цхьа дика даьрг ва из, а цхьа дика 10 дика санна яздеш да Дала эггара кӀезигагӀа. ТӀаккха йоах, хӀанз вай ма аллара: алиф, лам, мим цхьа алап да яхац аз шоана. Алиф цхьа алап да шоана, лам цхьа алап да шоана, мим цхьа алап да шоана. Хьажал, хӀанз цхьан страницагахьа масса алап доагӀа. Дуккха бӀаьжа алапаш доагӀа. ТӀаккха цхьа алап цхьа дика массал Дала дӀаяздеш хилча, цхьа дика даь волаш вола саг 10 дика санна Дала дӀалоархӀаш хилча. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дий из, деций? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة». Къуръан деша, йоах, хӀана аьлча из Къуръан къематдийнахьа ший дийшача наха шафаӀат деш доагӀаргда из, йоах. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: Къуръан шийна чухь доацаш бола бусалба сага кер, то есть вӀалла Къуръанах хӀама ца ховш бола бусалба сага кер сенах тара ба аьлча, дийха саг чу ца ваха цӀа дий, из морг, чу вахар доацаш дола цӀа дий, из морг да из, йоах, хӀана аьлча Къуръан вахар да из, дег вахар да из, кер вахар да из. Къуръанах хӀама кера чу боацаш, шийна чу боацаш, хӀама чу доацаш бола кер, дийха саг чу ца ваха цӀа, яха маӀан да цун. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах: саг ялсмале дӀачувахийтача тхьовра Къуръан ховш хинна саг, Къуръанах хӀама ховш хинна саг, де деррига хой, е Къуръанах дакъа хой, цунга аргда, йоах: «اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها». Къуръан Ӏодеша, аргда, хьаллакхвала, аргда, Ӏайха дунен чухь дешаш хиннача беса. Хьа тӀеххьара хьа ялсмале хьа соцаргвола хьа даржа, хьа степень, тӀеххьара хьо соцаргвола аята нийсса да хьона. Хьо тӀеххьара аят дийша хьо сецача, цигара хьа даржа соцаргда хьона. Хьо ца соцаш, из Къуръан дешаш хьо мел волча хана, хьал ура ухаргва хьо, возвышаться дергда Ӏа цу ялсмале даржашка хьа, аьнна, иштта аргда цунга, йоах. Цхьабола Ӏаламнаха шин тайпара бекъаб. Цхьабола Ӏаламнаха, именно кхы дегахьа дешар дац из, вешта Къуръан дешар да из. Дукха Къуръан, тахан дунен чухь ше волча хана Къуръан дукхагӀа дешаш хинна саг, цунга хьежжа ялсмале дукхагӀа дешар да цо из, йоах, кӀезигагӀа дешаш хиннар кӀезигагӀа дешар да цо, йоах. Вокхар, именно Къуръан дегахьа хар да цига ловш дар, йоах. Из дегахьа дукха ховчо дукха дешаргда из. ТӀаккха дукха мел деш, дукха хьалайлургва из. КӀезигагӀа ховчо кӀезигагӀа дешаргда, цунга хьежжа, цун айвалар, цун ялсмален даржашка айвалар кӀезигагӀа хургда. ХӀанз из хьадис да, дукха хьадисаш да Къуръанагахь даьхка. ТӀаккха къаьстта из Къуръан, цунца Ӏамал еш йола сезон, оал-кх Ӏарбаша, мавсим оал цох, موسم الخير، موسم القرآن. Цу Къуръана сезон я мархий бутт. ХӀана аьлча цу мархий бутт Ӏодессад из. Шин тайпара дессад Къуръан мархий бутт. Эггара хьалха Лавхьул-Махьфузера, Лавхьул-Махьфуз хӀама хой вайна, фуд, массадола хӀама АллахӀа дӀаяздаь дола лавхь да из, илг да из, доккха, АллахӀ ше воацар, сая ваг воацаш, иштта доккха. Цу Лавхьул-Махьфузера хьаийца цу тӀера Жабраил малайкас, Дала амар даь. Байтул-Ӏизза, сийлен цӀа, сийлен фусам, сийлен моттиг аьнна, дунен сигала, вай дуне, вайна лакхе йолаш йола сигала, эггара лохера сигала. Цига уж Ӏогалденнад из. Лайлатул-Къадр бетта, Лайлатул-Къадр бийсан мархий бетта Ӏогалденнад из. БӀарчча ший долча беса. Цига уж Ӏодиллад цо из. Цигачара 22 шу совгӀа, Элчан 22 шера совгӀа, 23 шу гарга хьакхихьад Жабраил малайко Къуръан. Цу Дала шийга амар даьча беса цу юкъе. ХӀанз вайна йовзаш йола порядках доацаш. Дехьара, масала, эггара хьалха дессар: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». Из да. Эггара тӀехьара дессар: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Суратуль-Бакъара доагӀаш дола из аят да. Дала шийга аьннача беса, дехьара, сехьара ший моттигашка хьежжа, цхьацца случаешка хьежжа, денна хаттарашка хьежжа, нийсъенна цхьацца дӀа гӀазот дале, кхыдар дале, событешка хьежжа, из цхьа аят дале, дукхагӀа дале, е бӀарчча сураташ дале Ӏокхихьад. ТӀаккха эггара хьалха из «اقرأ باسم ربك الذي خلق», уж аяташ, пхи аят, Суратул-Ӏалакъ сурата хьалхашкара, уж пхи аят доссадар Лайлатул-Къадр бийсан хиннад. ТӀаккха шозза хул из тӀаккха. Лайлатул-Къадр бийса мархий бетта йоагӀалга ха ма хой вайна. Лайлатул-Къадр бийсанна байт, цу Лавхьул-Махьфузера деррига бӀарчча долча беса хьаийца, Байтул-Ӏиззате из Къуръан Ӏодоссадар Лайлатул-Къадр бийсан мархий бетта хиннад. Цигачара эггара хьалха Элчана десса «اقرأ باسم ربك الذي» яха, цу хьалхашка уж пхи аят Ӏодоссадар Лайлатул-Къадр бийса мархий бетта хиннад. Цудухьа Дала йоах вайна массанена довзаш долча суратагахьа: «إنا أنزلناه في ليلة القدر», оаха Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд из, йоах Дала. Цхьаькханахьа йоах Дала: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Ер мархий бутт Дала шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба ер, нах нийсбеш, «وبينات», белгалонаш йолаш, «من الهدى», нийсача хӀамах, нах нийсбеш долча хӀамах, «والفرقان», бакъдари, харцдари, дикадари, водари къоастадеш долча хӀаманах белгалонаш йолаш дола Къуръан укх мархий бутт доссадаьд оаха, йоах. Цудухьа мархий бутт Къуръан дешаш йола ха я. Ӏаишата йоах сахьихь долча хьадисагахь: «كان رسول الله أجود الناس بالخير». Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дикача хӀаманца эггара тӀех камаьрша вар из, йоах, наха юкъера. То есть дика хӀама хьаде, дика хӀама хьадарца камаьрша волаш, цу хӀамах сакхувш вар из, йоах, цу хӀамах сутара вар из, йоах, вӀалла саг воацача беса. «وكان أجود ما يكون في رمضان». Бакъда, йоах, эггара камаьршагӀа, дика хӀама хьадарца эггара камаьршагӀа мархий бетта хулар из, йоах. «حين يلقاه جبريل», Жабраил малайк цунца вӀашагӀдетталуча хана. «وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن». А Жабраил малайк хӀара бийсан мархий бутт доагӀар, йоах, пайхамар волча. ХӀара бийсан вӀашагӀдетталора из, йоах. Пайхамари Жабраил малайк, Даьла салам хилда царна, хӀара бийсан мархий бетта вӀашагӀбетталора уж. «فيدارسه القرآن», Къуръан хьехар цо, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ал-Ӏард оал цох, Ӏард яхар фу яхар да аьлча, цаӀ хьехаш ва, цаӀ дешаш ва, учитель ва, ученик ва. ТӀаккха хьалха хьийха хӀама дий, Ӏодешал оал-кх, да, Къуръан Ӏомадеш наха хов из. Хьалха Ӏодийша сураташ, хӀамаш Ӏодешийта хьона, жижаш Ӏодешийта, цо ладувгӀ, проверять ду цо. Из морге Элчано Ӏодешаш хиннад Жабраил малайк, Жабраил малайк ладувгӀаш хиннад. ТӀаккха йоах Ӏаишатас: «فلرسول الله حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة». Из Жабраил малайк шийца вӀашагӀдетталуш, из мархий бутт хьакхаьчачул тӀехьагӀа, дикача хӀаманца камаьрша ма хулар пайхамар, йоах, дӀа мукх бита дӀахийца мух бий, цу мухал камаьрша ма хулар из, йоах цо. Сиха бодаш бола мух бий, цул камаьрша хулар из, йоах. ТӀаккха цу хьадисах хов, Жабраил малайк къаьстта мархий бетта, укх шера боагӀаш бола 12 бетта юкъе, цу мархий бетта Ӏодуссаш, хӀара бийсан доагӀа, доагӀаш пайхамар волча, Даьла амарца мара мича доагӀа из. Из Къуръан Элчанга Ӏодешаш хиннад цо. Цох хьахов, къаьстта Къуръан, мархий бетта Къуръанаца Ӏамал яр, езагӀа йола Ӏамалех Ӏамал из йолга. Цудухьа ший салафаш фу деш хиннад? Имам ШафиӀийс йоах, 60 مرة, 60 чакхдоаккхар, йоах, мархий бетта. ХӀанз цунгара хьадена да-кх из. То есть дийнахьа шозза дешаш, Къуръан дешаш чакхдоаккхаш хиннад цо. Имам Малик диъ хӀанз, диъ мазхӀаба цун даьх, имам ШафиӀийс хьийха саг ва из, диъ мазхӀабан даьх цаӀ ва из, боккхий бола Ӏаламнахах саг ва. Имам Малик йоах, из мархий бутт хьа ма бенгехьа, хьехар дутар цо. Дешар дутар цо. Фатваш ютар цо. Масса долча хӀамах хьа мукъа ваьле, духхьал Къуръан дешар мара хӀама хилацар цун, йоах. Дуккха салафашкара хьаденад из. Мархий бутт хьабеча цар оалаш хиннад, ер Къуръан бутт ба ер. Цудухьа Къуръан дешаш, Ӏамал еш, Къуръан дешаш, хьехар дуташ, жай яздар дуташ, фатваш юташ, деррига масса долча хӀамах мукъа баьле, Къуръана дӀатӀаберзар уж, йоах. Цудухьа мархий бетта, е саго ергйолча Ӏамал, дикагӀа йолча, езагӀа йолча Ӏамалех Къуръан дешар да, мухулла ший низ дӀа мел кхоачча дукхагӀа. Ламазгахь, масала, тарахьа латташ из деше а, е вешта бийсан из деше а, къаьстта тӀехьара 10 бийса хьакхаьчачул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀехьара 10 бийса, Лайлатул-Къадр бийса шоашта юкъе йоагӀа бийсаш ма йий, уж 10 бийса лораяь волаш вола саг, къаьстта хаьдда Лайлатул-Къадр бийса тӀакхаьчаргва. А Лайлатул-Къадр бийсах Дала «خير من ألف شهر», 1000 беттал езагӀа я из, аьннад. 93 шу иштта ха я из. ТӀаккха цул дикагӀа, цун нийса йоахац Дала, цул дикагӀа я из, йоах. ТӀаккха цудухьа цу бийсан даь Ӏибадат, цу 1000 бетта чухь даь Ӏибадатал АллахӀа гарга дезагӀа да. Цудухьа къаьстта цу 10 бийсан, уж бийсаш дийнъяр, цу бийсашкахь ламаз дар, цу бийсашкахь Къуръан дешар, цу бийсашкахь моллагӀа кхийхьа дика Ӏамал яр, сагӀа далар, дуӀа дар, азкараш ешар, из шаддар, дий хьона, Элчано, уж 10 бийса хӀама янгехь, йоах Ӏайшата, ший истий сомабоахар цо, тӀехкар дехкар цо, тӀехкар дехкар яхар фу яхар аьлча, настроиться дора цо, йоах, вӀалла наб бецар цо, йоах, Ӏуйран мара, бийса малх чубузача хана Ӏуйра ламаз ха хилалца вӀалла наб бецар, йоах, пайхамара цу 10 бийсан. Цудухьа Къуръан чӀоагӀа езагӀа йола Ӏамал да, цаӀ, шоллагӀа къаьстта мархий бетта цу Къуръанца Ӏамал яр къаьстта деза да. Мухьаммад-Башир, хӀанз къаьстта тахан цхьабараш Ӏомалуш хул, шаьра деша ца ховш хул, цхьабараш тхьовра дӀаяха заманга хана боккха болаш, шоашта ховш тайпара дешаш хул, къахьегаш. ХӀанз иштта Къуръан дешар ший вӀаштӀехьа доаллача тайпара, цунца къахьега хьажар саг, цунгахь маьл ба, мишта да из? ХӀанз именно Ӏа яхачоа Элчангара хьадена хьадис долаш да, сахьихь долаш. Элчано йоах: «الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة». Из Къуръан шаьра дика деша дешаш, деша ховш, из деша вола саг, مع السفرة الكرام البررة. Сафара яхар сафир яхачун множественное число, жамӀ да. Из фу яхар да, Дала дӀа ший халкъанга ухийташ дола малейкаш дий, вахьи кхухьаш, масала, ухийташ дола малейкаш дий, الكرام, АллахӀа гарга сий долаш, البررة, АллахӀа гарга дика долаш дола малейкаш, царца ва из, йоах, къематдийнахьа, цар дарже хургва из, йоах, цар уровнехь хургва из, йоах. ДӀахо, дӀахо йоах Элчано: «والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران». Бакъда, йоах, из Къуръан дешаш, цу Къуръан дешача хана иштта дӀаветталуш, из шийна хала долаш, лартта из деша вӀаштӀехьа ца доалаш, но шийна из хала доллашехь, из дешаш вола саг, цу вокхунна хургдола дарж мел да хӀама аьннадий Элчано. «له أجران», ши маьл ба цунна, йоах пайхамара. Цудухьа Къуръан ший ма могга дикагӀа деша хьажар саг. ДикагӀа из таджвид правилаш ший вӀаштӀехьа доаллача беса Ӏомае хьажар. Ший вӀаштӀехьа доаллача беса хозагӀа деша хьажар сага е суннат да, е декхар да. Таджвид Ӏомаяр дукха бола Ӏаламнаха декхар да йоах, шийна низ кхоачача беса, низ ца кхоачачоа дӀа хӀама дац. Оаз хоза еш из дешар суннат да. ХӀана аьлча Дала йоах: «ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي حسن الصوت يقرأ القرآن يتغنى به». Дала йоах, цхьан хӀаман пурам денна дац, пайхамара денна долаш дола пурам морге. МалагӀа пайхамар? Хоза оаз йолаш вола пайхамар, из Къуръан деша дешаш, из Къуръанаца оаз хоза еш цо, то есть хоза оазаца Къуръан деша Дала пайхамара, хоза оаз йолаш вола пайхамара денна пурам цхьан хӀаман денна дац. Из фу яхар да? Из массал АллахӀа дезаш хӀама цхьаккха дац яха маӀан да цун. Цудухьа шийна дикагӀа низ дӀакхоачача беса Къуръан хозагӀа дешар дика ма дий, но низ дӀа ца кхоачаш, шийна могача беса из Къуръан деша вола саг, цунцунах маьл хургба, Элчано ма аллара, цу вокхо хулачул шозза дукхагӀа цунцунах маьл хургба, иншааллахӀ. Мухьаммад-Башир, тахан из Къуръан деша дешаш, хӀанз къаьстта мархий бутт хьатӀабеча вай мехка Ӏадат да-кх сагӀа далара сутара хул нах, бийсаш лораеш, сагӀа марха дас чубехаш нах дукха къахьег. ТӀаккха къаьстта хӀанз цу Къуръанца из деша дешаш, маьл кхайкабеча, из маьл дӀакхоачача сага, иштта сагӀа делча, из сагӀа дӀакхоачача сага. Къуръан деша дешаш маьл кхайкабар, или вешта, масала, азкараш ешаш цхьацца, хьайна ховш йола тасбихь яле, тахӀлил дале, алхьамдулиллахӀ дале, веннача сага маьл кхайкабар Ӏаламнаха къовсабенна вопрос я. Тхьовра хьалха диъ мазхӀабан дай вай хьалаьцача, имам ШафиӀийчо, имам Малика дӀакхоачаргбац из аьннад, Абу Хьанифата, имам Ахьмада кхоачаргба из аьннад. Кхоачаргба из яхачар, цар хьайоалаяь довод малагӀа яр? ХӀана аьлча, йоах цар, массадола хӀама отдельно хьоаде дезаш дац, йоах цар. Цун тара хӀама хьадена дале, тӀаккха цун къияс яхаш цхьа хӀама да. Къияс яхар да, цун Ӏиллат, цун бахьан нагахьа санна фуд хой, цун сравнени ю, ер иштта дале, тӀаккха ер из морг ма дий, тӀаккха ер цунна дӀатӀахьу вай, цох къияс оал. Из къияс даьд цар. Из къияс бух болаш къияс да, основани йолаш къияс да. Цар йоах, хьажал, йоах, веннача сага тӀера сагӀа далар хьадена дий, сагӀа яхар, мискача сага сагӀа дӀадалар, е маьждиг долда Ӏа веннача сага тӀера, е никъ булба Ӏа, е бусалба наха, масала, дӀа газ чуйолча метте, цига дакъа лоацалда Ӏа, е дӀа бусалба деша вагӀача сага жайнаш ийца, жайнаш лолда Ӏа, масала, веннача сага тӀера, е сагӀийна хӀама, мискача наха сагӀийна хӀама лолда Ӏа. Из мегаш ма дий хаьдда, цунгахь Ӏаламнах къовсабенна бац. ТӀаккха из хьадена дий, денад. Веннача сага тӀера марха кхабар. Элчано йоах: «من صام وعليه صوم، من مات وعليه صوم، صام عنه وليه». Марха тӀа долаш саг велча, цун вали, цун гаргара саг, цун варисо цун тӀера марха хьакхоабаргда, йоах. Веннача сага тӀера марха кхабар хьа дийна дий? Денад. Шиъ. КхоалагӀдар веннача сага тӀера хьаж йолаш дар. Хьа дийна дий? Денад. Даже не только веннача сага. Дийна волча цига дӀаваха ца могаш вале, дийнача сага тӀера де мегаргда хьаж йола. Веннача сага тӀера из де мегаргда. Хьа дийна дий из хьадисашка? Денад. ТӀаккха веннача сага дуӀа дар хьа дийна дий? Денад. Из шаддар кхыча саго еш йола Ӏамал я, цу венначоа цунах маьл дӀакхоачаш. ТӀаккха из мегаш дале, ер иштта-кх, йоах цар. И дуккха салафашкара хьаденад из. Имам Ахьмад боккха бола Ӏаламнаха саг ва. Имам Ахьмада миллион хьадис, миллион хьадис яхар иштта хьадис да мичад, но цар хьадис оалаш хиннад цар, Элчангара хьадоагӀа хьадис дале, е асхьабашкара хьадоагӀа къамаьлаш дале, хӀара цепочках хьадис, например, цхьа къамаьл, цхьа хьадис, цунна дӀатӀадолхаш дукха цепочкаш хуле, хӀаранех цхьа хьадис оалаш хиннад цар. Достоверно дар, слабо дар, дерригаш хьагулдаь, миллион хьадис ховш хиннав аьнна вувц имам Ахьмад. Боккха бола Ӏаламнаха саг ва. Из мегаргда аьнначарех цаӀ из ва. ХӀанз Ибн Таймия, цо, Дала къахетам болба цунна, геттара чӀоагӀа доказывать даьд цо из мегаш долга. ХӀана аьлча, е мел дар мегаш хилча, разница яц, йоах цо, из е ер цхьатара да из, йоах. Иштта да цар яхар. А имам ШафиӀийчо, имам Малика из ер хьаденар ер да, хьаденар мара дац, дӀахо дар хьадена дац из Элчангара, е ма де аьнна дена дац, е даьд аьнна дена дац, цудухьа из цунах маьл кхоачаргбац аьннад цар. Хотя цар шоаш из аьнна дале, тӀехьа тӀабаьхка шафиӀиташ бий, ШафиӀий мазхӀаба, Малики мазхӀаба, маликиташ, поздний ба, мутааххирун, тӀехьа тӀабаьхка, практически единогласно тхьовра имам Ахьмада, Абу Хьанифа мазхӀаба дӀатӀабахаб уж. Из маьл хургба аьнна. Дуккха примераш я хьайоалае йиш йолаш. ХӀанз современно даже шафиӀиташ, цар из мегаргда яхаш. Цудухьа веннача сага Къуръан дийша, дӀа цхьа хӀама къоастаде мегаргдац, тхьовра аьлар-кх вай, бараат бийса ювцача хана, шиӀар яхаш, цхьа хӀама белгало я, цхьа хӀаман, именно иштта из хӀама леладар суннат да аьнна хетаргдола хӀама де мегаргдац, дӀахо саго ший цӀагӀа, масала, Къуръан дешача хана дагалаьца ший венна саг. ХӀана аьлча сага тӀера марха кхоабаш хилча дага ма лоаций Ӏа. Ӏай марха, Ӏай нигат деча хана, Ӏай марха дӀадоладалехь. Из морге Къуръан деша дӀадоладалехь, из саг дагалаьца цун тӀера аьнна. Цул тӀехьагӀа Къуръан дийша ваьнначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, Ӏайха сона бенна лайна болаш бола маьл, из санна бола маьл цунга дӀакхачийталахь аьнна саго дуӀа дича, хаьдда дӀакхоачаргба аьнна утверждать де йиш яц вай, Ӏаламнаха къовсабенна вопрос ма йий, но, иншааллахӀ, кхоачаргболаш хилар сатувс вай. Из мнени, иншааллахӀ, сона чӀоагӀа хет. والله أعلم. Цудухьа маьл, веннача сага маьл кхайкабе мегаргба. ХӀанз аз яхача беса, Элчано ца къоастадаь дола цхьа ха ма къестае, е цхьа количество ма къестае, хьайгара, хьайна аьттув болча беса тахан цхьан тайпара хилда хьа из, кхоана кхыдар хилда хьа из, из маьл кхайкабар, иншааллахӀ, бух болаш хӀама да из. Дукха салафашкара хьадена хӀама да из. Мухьаммад-Башир, хӀанз къаьстта къона тӀехьа хьаэцаргья вай тахан, хӀанз къона тӀехьа хьаийцача цунца цхьана ха дӀайохийташ, къона тӀехьа яхар, Къуръан ца Ӏомадеш. ХӀанз тахан вай зама хьаийцача тӀехьа эрсий меттала аьлча, дукха соцприложенеш, телефонаш, дукха хӀамаш ма йий, Ӏочуваьнна Ӏомаде йиш йолаш, паргӀато ма йий адамага. ХӀаьта цун тӀехьа къахьегаш боацаш, еза ха хьатӀа ма йоагӀий аьнна, зӀамига, хьа сом ца боалаш, шоай бийсаш игра ловзаш йоаеш, аралелаш йоаеш. Бакъда. ХӀанз цу мо нахага фу аргдар? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». Ши дика да, йоах, дукха нах шийца цхьана Ӏехалуш. Дала ши дика даьд, цу шин диках хьабаккха йиш йолаш бола пайда наха хьа ца боаккхаш, из Дала шоашта денна ши ниӀмат доадеш, цу хӀамагахьа Ӏехалуш ши категори нах ба, йоах Элчано. Ши хӀама да, йоах, ши ниӀмат да, йоах. الصحة والفراغ. Могаш хилари, мукъа хилари. Могашал массахана хилац, мукъа хилар массахана хилац. Цудухьа цхьаькха хьадисагахьа деций, пхи хӀама сага къематдийнахьа ког меттагӀа баргбац, пхи хӀама Дала сагага хатталца. ТӀаккха цу юкъе да-кх могашал хоаттаргья цунга, фу дар Ӏа, могашал яхар фу я, Дала хьайна денна дегӀа ниӀмат, цу дегӀах фу дар Ӏа, малагӀа пайда ийцар Ӏа цунах. Цудухьа хӀанз мархий бутт мишта кийчбала веза аьнна дувцаш ма доахкарий вай. Элчано йоах: «رغم أنفه، ثم رغم أنفه، ثم رغم أنفه». Из фу яхар да аьлча, хӀамах диках хаьда саг ва, ший хӀама доадаь волаш вола саг ва, кӀалвиса ийша саг ва аьнна, иштта маӀан доаккхаргда-кх вай цун. Кхозза аьнна, кхозза Элчано вӀаштӀехьа-тӀехьа аьлча, асхьабаша аьлар йоах: «من يا رسول الله, малав Ӏа вувцар?» аьнна. «من أدرك رمضان فلم يغفر له». Мархий бетта тӀакхаьча-кхаьча Дала шийна гешт даь воацар. Из фу яхар да аьлча, иштта база бутт, Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа йолаш йола, 1000 бетта чухь даьча дикал дукхагӀа Дала дезагӀа цу бийсан даь дика дӀаязде долаш йола, из бийса шийна юкъе йоагӀаш бола бутт. Элчано иштта бийца бутт: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт кхаьба волаш вола саг иман дилла, АллахӀагара маьл безаш, хьалдаха Дала къиношта гешт дергда цунна. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт дийна баь, тарахьаш дар, масала, мархий бутт дийна бар да, мархий бутт бийса дийна яр да. Дийна баь волаш вола саг, мархий бетта ламаз даь, къиям бийсан латтар да-кх из, ламаз даь вола саг, хьалха даха Дала къиношта цо даь, хьалха цо даь къиношта Дала гешт дергда цунна. Мел хьадис да. Тхьовра аьлар-кх вай, салафаш хьежаш багӀаш хулар, дукха бетташ хьалха. ТӀаккха из мархий бутт дӀа ма баьннинге, дукха бетташ доахар цар Даьлагара: «Я АллахӀ, къоабалделахь тхогара мархий бутт, дӀаэцалахь оаха яь Ӏамал», аьнна. Иштта болаш бола бутт цох пайда ца эцаш, из бутт зехьа боабеш вола саг, цу хьадисагахь Элчано ма аллара: «رغم أنفه», то есть ийша саг ва из, кӀалвиса саг ва, дикех хаьда саг ва из. Цудухьа мархий бутт дӀахо йолаш йола ха АллахӀа денна ниӀмат да из. Из ниӀмат саго доадар, цо дер шийна зулам да-кх цо. Шийна зулам да-кх цу саго. ТӀехьа дехке валар мара хӀама дац цу сага. ХӀана аьлча массахана ха мукъал хилац, могашал хилац, укх сахьте дукха гӀулакхаш, хӀама нийсдаллинге, Даьлахьа, тхьовра се могаш волча хана, ха йолча хана, даь далар-кх аз, Ӏомадаь далар-кх аз, пайда ийца балар-кх аз, аьнна хет. Но из уже пайдана дац. Цудухьа из совет да-кх, ха ма йоае, хӀана аьлча ха, дий хьона, АллахӀа денна ниӀмат да, Дала хоаттадолаш къематдийнахьа ниӀмат да, фу дар Ӏа аз хьа еннача ханах, фу дар Ӏа Дала хоаттадолаш ниӀмат да. Дукха нах Ӏехалуш ниӀмат да, Ӏехабенначарех ма хила аргда-кх вай царех, Даьла ниӀматаца. Мухьаммад-Башир, хӀанз къаьстта еза хинна дӀадолхаш вай хилча, тахан цхьацца бола нах хул дукха тхьовра дӀаяхача замангахьа, цхьацца ламазаш дисса, фарз ламазаш дохкаш. ТӀаккха оалаш ма дий, къаьстта дийшача наха хьоаду из, дисса фарз ламаз долаш, суннат ламаза тӀатовжар нийса дац аьле. ХӀанз тахан, хӀанз еза хана духьал болаш бола нах, дукха хана, дӀаяхача ханагахьа ламазаш цар дисса дале, фу де деза цар да? Дисса ламаз декхар, бахьан доацаш дисса ламаз ма дий вай дувцар. Диъ мазхӀабо барт баьб из ламаз декха дезаш хилар. Цхьабола Ӏаламнаха, нагахьа санна дӀа бахьан долаш, ха яха ламаз, масала, наб баь, проспать даь дале а, е вицвенна ха яха дале а, уж мо ламазаш декхаш да, цунгахьа ший разногласие яц Ӏаламнаха юкъе. Пайхамара заман чу иштта цкъа шозза дӀа цхьа тӀом хинна даха ламаз, проспать даь даха ламаз дийкъад пайхамара заман чу, дийкъа хьадисаш долаш да, цунгахьа разногласие яц Ӏаламнаха юкъе. А е бахьан доацаш ший Ӏоасала, ший мола ха яхийта, уж мо дий Ӏа хеттараш. Уж мо даха долаш дола ламазаш, цхьабола Ӏаламнаха декха дезац, ший тоба даь, цӀена Ӏамал еш дӀаваха веза из аьнна дале а, диъ мазхӀабо уж ламазаш декха деза аьннад. Диъ мазхӀабо. Даже из ламаз ца деш вола саг кераста ва яхаш вола хьанбалиташ, имам Ахьмадас тӀехьа декха деза из йоах. Цудухьа из мнени нийсагӀа я, из мнени, из къовл Ӏаламнаьха, из дош тешамегӀа да. Из ламазаш декха деза. ЦаӀ из да. ШоллагӀдар, хӀанз вай цига хӀанз Ӏа яхаш беса оалаш да, парз декхаш ламаз доалаш хилча, суннат ламаз де йиш яц яхаш. Хьажал, из кӀезига харцахьа кхетаду цар. Из цун маӀан мишта да аьлча, хӀанз имам ШафиӀийта йоах из, ШафиӀий мазхӀаба Ӏаламнаха йоах из. Цар йоах, хьажал, йоах цар, саго янза яггйоацаш дола наб бий, наб ца йича вагмача ва, дӀа ший дезала напагӀа даккхаре, необходимый, кхыча хӀама йоа янза яггйоацаш йола ха дӀаяьлча, юхе мел йиса йолаш йола ха, ший ламазаш хьадекха дезаш ва из. ХӀана? ХӀана ше мел вахаргва ха мича хов цунна. ХӀа, Даьллахьа, е ха яр хьона, укх хана чу из ламаз декха йиш йолаш вар хьо, Ӏа декханзар из, аьнна, Дала хоаттаргма из ха, йоах. Цудухьа хӀанз саготал Ӏохайна вагӀе, самукъадоаккхаш, къамаьл деш, е кинишка деш, масала. Бокъо яц, йоах цар. Ше мел йола ха ламаз хьадекха дезаш ва. ТӀаккха цу юкъе доагӀа суннат ламаз. ХӀана суннат ламаз Ӏа из ца дича хьона хала къа мичад. ТӀаккха из Ӏа суннат ламаз деча юкъа декхаш ламаз дергма дарий Ӏа? Иштта аьннад цар из. Декхаш ламаз деш хилча суннат ламаз ма де, хьай декхаш ламаз де. Но цар аьннадац, хӀанз вай цига фу ду? Дийнахьа цаӀ, шиъ декхаш ламазаш ду. ХӀара ламаза цхьа, масала, цхьа декхаш ламаз ду, Ӏуйра ламаз цаӀ ду, или шиъ ду максимум, кхоъ ду, кхы дукха деш бац хьона. ТӀаккха из мара ламаз деш бац декхаш. Сона тӀехьа декхаш ламазаш доахк, аз суннат ламаз дац аьнна, суннат ламаз ца деш Ӏе. ТӀаккха хӀаьта-вета хьо, иштта мара хьо уж декхаш ламазаш хьо деш веце, шортта ха ма йий хьога, суннат ламаз хьаде йоах вай. А из вопрос цхьабола Ӏаламнаха йоах, из декха деза яхачар хьал, сол чӀоагӀа иштта еррига ха цо, из ца дой, цу ламаза, нагахь иштта цо дӀайохийте, тешамегӀа ма дий из, йоах. Но иштта цо еррига ха цо декхаш ламазаш, из хьадекхара дӀа ца йохийташ, цо цхьа ший программа оттаяь, кӀезиг-кӀезига хьадеш из дӀавахача, кхоачам ба из, йоах. Цун кхийнар кхувргда цун, цун хьаде кхийна доацар, иншааллахӀ, хьаде аьнна нигат ма хиннадий цун, Дала гешт дергда цунна, йоах. Цудухьа хӀаьта-вета а йоах вай. ХӀанз цхьа саг вац, хӀанз вай яхача беса декхаш ламазаш деш цхьа саг вац сона вовзаш. ХӀаьта вета Ӏа дийнахьа шиъ-кхоъ мара Ӏа декхача ламаз деш ца хилча, из бахьанца суннат ламаз ма дита йоах вай. Хьай суннат ламаз хьаде, хотя бы юкъе-юкъе де, хьай наггахьа де, хьай декхача ламазаш хьаде. Нагахьа санна, хьан тхьовра цу Ӏаламнаха аьннача беса, е цхьаккха напагӀа даккхаш йола ха я, янзаг йоацаш йола наб еш йола ха я, из ха мел йоацар духхьал декхача ламазаш деш саг воаллаш хилча, тӀаккха аргдар вай: суннат ма де, духхьал хьай декхаш хьаде, аргда. Но ераш бий акхарга вай яхар фуд, хьан иштта мара Ӏа хьо декхача ламазаш деш ца хилча, суннат ламаз де йоах вай из бахьанца. ТӀаккха мархий бетта хӀанз из таравихь лораде, кхыдола тахӀаджуд ламазаш, витр ламазаш, дукха хӀама ма дий. Да. Цу тӀехьа къахьега бакъо хулий цар, уж декхаш долаш? Из хӀанз вай яхача тӀа хьатӀадоагӀа. Нагахьа санна цар еррига ха декхача ламазаш деш уж бохкаш хилча, цу таравихьашца царна, масала, шоай, масала, декхаш аьнна дӀадехка цхьа хӀама долда цар. Е просто суннат аьнна вокхар санна нигат даь, таравихь аьнна хьаду цар из, а декхача ламазаш шоай аьттув баьннача беса, тхьовра вай аьннача, еррига ха хьал ца юзаш, шоай аьттув баьннача беса шиъ де, кхоъ де, хӀара ламазаца пхиъ де, уж ламазаш хьаду цар. Тхьовра вай дийцар дарий, цу тӀа хьатӀадоагӀа ер. То есть вай фу йоах, нагахьа санна ше мел йолаш йола ха, тхьовра цу шафиӀиташа яхача беса, хьо из ха, дий хьона, уж декхача ламазаш хьадарца, из ха хьалъюзаш хьо вале, таравихь деш йола ха цу юкъе йоах. Но хьо веце, хьай таравихь хьаде, хьай декхача ламазаш хьаде. ТӀаккха из Ӏаламнаьха мнени я ма аьларий вай, что Ӏа из цхьа программа оттадаь хьо, из кӀезиг-кӀезига хьо ламазаш хьадеш хьо дӀаводе, иншааллахӀ, бехказло хургья хьона Даьлагара аьнна. ТӀаккха цу мнени тӀа а тешаш, из цар хьадой мегаш хургда из, Дала аьнна дале. Къаьстта диса марха долаш саг хул. Иштта ламазаш санна. ХӀанз мархий бутт хьатӀабеча, фу де деза цу сага? Къаьстта цу бетта чухь ца кхоабаш соцаде дезий цунна? Деза дер. Хьажал, цкъарчоа диса марха, масала, хӀанз укх мархий бетта марха дисад. Е бахьан долаш дисад, цамогаш хинна, масала. Е наькъа путник хилча бокъо ма йий, марха дохаде бокъо ма йий. Е бахьан доацаш дисад ший Ӏоасала. Нагахьа санна бахьан долаш диса дале, къа даьдац цо, бахьан доацаш цо из дита дале, къа даьд цо, цо тоба де деза. Цо фу де деза аьлча, цо юха мархий бутт хьатӀабалалехьа ший диса денош хьадекха деза. ХӀана аьлча Ӏайшата йоах: «كان يكون علي صوم من رمضان فلا أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان». Или «فلا أستطيع أن أصومه إلا في شعبان». Иштта диса денош хулар са мархий беттах. Юха мархий бутт хьатӀабалалехьа, из боагӀаш бола, хӀанз вай бийца ШаӀбан бетта мара из хьакхаба вӀаштӀехьадалацар са, йоах. ТӀаккха из фу яхар да? ШаӀбан бетта мара вӀаштӀехьадалацар са яхар, то есть впритык мара вӀаштӀехьадалацар са яха маӀан да цун. Мархий беттага дӀатӀакхоачаде из йиш яц яха маӀан да цун, уж денош хьа ца декхаш. Цудухьа юха мархий бутт тӀабайта йиш яц цар, уж денош хьа ца декхаш. Юха мархий бутт цар тӀабайте, цар къа ду цар, тоба де деза цар, каффарат дала деза цар, гӀод дала деза цар, диъ мазхӀаба, кхаь мазхӀабо яхачох. Из каффарат мишта да аьлча, цхьа муд да из. ХӀара ди дий, цхьа муд да, коан, саӀ я цунах, диълагӀа дакъа да, цхьа коан я из. Ну, 600 грамм оал цунах Ӏаламнаха. Вай мархий сахьа луш йола хӀама я, масала, кӀа лу вай, кӀа ма Ӏаяха, хӀана дукха наха пайда мича эц, хьоардала мегаргда, масала, хьанбалий мазхӀаба, тӀадий хьоардала мегаргда, хьанафий мазхӀаба. ТӀаккха е дуг дале, е гречка яле, е молла, е хурмаш яле, е кишмишка яле, вай мархий сахьа луш йола хӀама, Абу Хьанифат мазхӀаба мах бала мегаргба. ХӀара денна 600 грамм хӀама дӀаяла еза. Масала, бӀарчча бутт бий из бисар, 8 кила хул из. СагӀийна хӀама дӀадала деза, цхьан сага дӀадалаш мегаргда деррига мискача наха. Цох каффарат да из, штраф я из, из мархий, вож мархий бутт цо хьатӀабайтар, е денош декха ца декхаш, нагахьа санна ший низ кхаьча бале. Нагахьа низ кхаьча беце, масала, цу бӀарчча шера могаш воацаш хиннав из. ТӀаккха ше да. Но из хьакхаба мога-могаш, из хьа ца кхоабаш Ӏийна вале, штраф кхет цунна. ЦаӀ из да. Цхьаькха моменте, масала, денош дисад, мархий бутт хьатӀабеннаб, штраф кхийттай хьона. Цхьаькха мархий бутт хьатӀабеннаб. Из штраф тӀаккха двойной хулий из, цхьаькха хьатӀабеннаб, тройной хулий из, е хулац из цкъа хьатӀакхийттача, соцаш я из. Цига Ӏаламнах шин ши духьа бекъабеннаб. Цхьаболчар йоах, кхы сов яллалц из, йоах. Цхьаболчар йоах, хӀара шера ӀотӀаетталу. Из сов яллалц яхар чӀоагӀа вай ШафиӀий мазхӀаба мнени я из, чӀоагӀа мнени я из. Из мнени хьаэца йиш йолаш я. Аз хӀана яхаш, дӀа дукха 30 шу марха диса нах хул. Из мел дола хӀама ӀолаьрхӀача, тоннами хӀама из цар дӀаяла езар. Вай из сов доаккхий, вай ӀотӀадетталийте. Цудухьа хӀара денна 600 грамм дӀалархӀар, кхы из умножать ца дар, тӀаккха бетта 8 кила хул из, 10 шу дале, масала, 180 килограмм хул из, дӀаяла атта я из, моллагӀа сага вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама да, хьаэца йиш йолаш йола мнени я из. ХӀаьта юха мархий бутт тӀабаллалц, Из 20 шу диса дале, кхувдача цунца. 20, А, кхувдац. Хьакхоачашбе. А, цо фу де деза аьлча, цо ший низ дӀакхоачашбе, дӀакхаба деза. Ший низ дӀакхоачашбе, сиха ший зиммат Ӏоцане, из мархий бутт хьатӀабалалехьа сиха из дӀакхаба. Нагахьа санна хӀара дийнахьа цунна кхаба вӀаштӀехьа ца доале, масала, воккха ва из, уже здоровье яц, тӀаккха особенно аьхки дӀайха денош. ТӀаккха шийна шийлагӀа йолча хана, масала, Элчано фу йоах: «الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة». Ӏай кхоабаш дола марха шийла йолаш йола фос я из. Фос яхар трофей я. Из фу яхар да аьлча, Ӏай Ӏа кхоабаш дола марха аттагӀа хьона кхоачаш йола трофей я из, йоах. Хало яц хьона, маьл ба хьона. Из морг Ӏай, масала, денош лоаца хул, марха кхаба атта хул, из Ӏай денош подряд дӀадахийта йиш йолаш да, валла духьа ца деш. Вешта денош ший аьттув боллуча беса, ший низ дӀакхоачача беса сиха дӀакхаба деза цо. Мовлид-Башир, тӀехьара фу аргдар вай мехкахошка? ТӀехьара, Даьлахьа, дуӀа дергда-кх аз вайна, лакха волча АллахӀа дикача хӀаман товфикъ лолда вайна, лакха волча АллахӀа бусалба наьха барт цхьа болба, лакха волча АллахӀа бусалба наьха Даьла китаб тӀа, Элчан суннат тӀа барт цхьа болба вай, Дала вӀаший дезар лолда вайна. Дала духьа Даьла, Элча, صلى الله عليه وسلم, раьза болаш бола наькъа тӀа, цу наькъа тӀа из никъ бовзар, цу наькъа тӀа сацар лолда вай масса болча наха тӀа. Дала зенах, зуламах, воча хӀамах лорадолда вай. Дала дикача хӀаман аьттув боаккхалба массане. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Даьла раьза хилва, баркал тахан хьавара, тха хаттарашта жоп далара. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار